Kan zahau kawk dan ten, Pu Thang Ci le cun ka tunu Sui Hniang lungawi thusimnak ah hiti vekin Thuthang ṭha sim thei dingin Pathian in in kaihhruai ruangah kan Pathian hmin sunglawi ko seh. Amen. Anih hi, Pu Thang Ci ka tinak hi kan dan ngai ka pu taktak rak si. A pu hi ka pi ṭapa si, ka pa hringtu. Curuangah, anih hi ka pu a si. Sinain Bawi a nu hi ka tunu rak si ve leh lalai. Curuangah, anih in ka pu tiin i ko e, a pa khal in ka pu tiin a ko e, a nu khal in ka pu tiin a ko e, anih khal in ka pu tiin i ko e. Cu si. Cun, Bawia le Siaval te hi cun Siazul tiin in ko e. Kawk dan hi a phunphun in a um e. Tuisun ah an duhsaknak co in Thuthang ṭha sim dingin kei in rak sawm tikah ka lungawi zet ti hi ka sim duh si. Tivek ih caan ṭha in petu kan Pathian hmin sunglawi hmang ko seh. Amen. Siaval tein Pathian thu in sim ding a ti tikah hin ka ruat nasa ih, ya ka sim kio ka ti. Thu hi kan Lai ṭong dan tein saisa zat in ka thinlung a rung tlai. Netabik rung langmi cu tuisun hi sungkhat in an sawm ding si ko ih, sungkhat in sawm ahcun zahau pacang ṭha lungruh taktak, sobul kha sutkep thei lomi, kemai thu ti eu eu pawl tampi an um ding si ko ti kha ka vun ruat thei. Cun khatlam zongah thei dah lomi unau rualpi ṭha ṭha tampi an um ding ih, ziang kha sermon si lo ka ti. Thla ka cam ih, cun a netabik ah mizan, sim hnuah khan ka thinlung ah hi Baibal bung cang hi a rung lang ih, hi tuisun ah ka lungawi zetmi cu, zahau pacang lungruh taktak ti ding hi tu ahcun an um nawn lo ih, thlarau lam ih lungruh le Pathian duhdawttu zahau pacang ṭha ṭha hi an hmel ka hmuh tikah hin ka hna ngam zet ih, zahau pawl hi thusim an har zet nain an zum cang ahcun, thih ṭih lo rori ṭang pawl kan si. Inntekpa tla hi hlanlai ka pastor i ti, inntekpa ding ka ko kei Pu Thang Ci hi maw? So, a pastor ka rak si ngaingai. Cule a kawhhran umnak in kan suak ih, Gospel lut dingin ka sawm rero ih, atu na duh lo cu. Ka sawm thei lo. Ziangahtile in rak rinsan lo lutuk lawmam ih, kannih khal a nauhak tete vek lawnglawng kan rak si tikah ti lia lo te si. Cun tuiṭum ahcun ka sawm ṭul lo in hinah gospel a ra lut ih, ziang kha siala Pathian ih tikcu le caan a ti ahcun minung ih sawm awk rero kha rak ṭul lo a si hi ka ti maw? Tu ahcun amah khaan ah a ra cang ta riai ih, lungawi um zet si. Cun lungawi thu pakhat sim duhmi ka nei, tuisun ah Pu Ling te sungza ka hmu ih, anih khal hi, a pu hi, ka pi ṭapa thotho si ruangah ka pu tiin ka ko ih, mipa hmuahhmuah kha kan kawk dan tein ka pu ti kawh ding si, nauhak te khal nunau hmuahhmuah kha cu ka nu ti kawh ding khan si. Cucu kan kawk dan si, kawk dan tla kha thei vivo sehla ṭha in ka thei ih, Pastor tluang zetin pinsin tiang a ṭuan ih, ka hngilh thei lomi cu, pastor ṭuan dingah hin kei kha Lenliam area, Synod palai ka rak tel ve ih, nasa takin kan bei ih, cumi ah khan, Veteran ka suahnak hrampi ka lo sim ta duh ih mal tak ten. So, Mizo ṭong ih ṭong thluh ding, Falam ṭong ngah lo ti kha si. Kei kha ka hung ding ih, Pu Ling an soiselnak kha ka hun ṭan ih, cucu pakhat pa in, A rawn ding chhuak kha a din vel, "Ehem," a ti a, "Khatiang bawngpa ang mai. Mi zirtir taktak thei ngem?" a rawn ti. Ka tuarna deuh ka hung ding i, tu i Khuatinling kha mi fel a si ka ti. Ziangahtile mipi hmai hung din zik tikah a dang a vun thian ta, "Ehem," a ti. Ṭong cil hnang le ziang um lo tein tluang tein a run ṭong suak i kha kha mi fel pastor tlak a si ka ti. Cunah khan pakhat pan, "Cutiang Pawi ṭong khan ziangah thu sawi su?" i ti. "Kan ram a si na, kan ṭong ka ṭong thei lo maw?" ka ti. "Kan awi lo," ti. "A si ahcun ka suak," ka ti. Ka khan vegetarian ka suak lam ta. Tu tiang hi vegetarian thei nawn lo. Luhsal ṭeuṭeu ka tum nain. Asinain Pu Ling cu tluang tein pinsin tiang a run ṭuan hi tawkah Pathian zaangfahnak ruangah ka pi hi tawk i to thawn, fale thawn lungawi tein kan tong aw thei hi ka lungawi zet timi te kha ka run sim duh. Sile kan thupi kan sermon dingah kan feh mai ding i, tu vek i thusau rel tlai mit kemtu nei ol tuk lawmmam i, curuangah a tawi thei bikin run rel ka tum ding. Kolosa bung 2 cang 9 ihsin cang 15nak tiang ka run siar ding. Ziangahtile amah ah Pathian sinak famkim cu taksa in kimcang zetin a um a si. Cun anih cu lalnak le thuneihnak hmuahhmuah i lu a simi amah ahcun nan famkim a si. Amah thotho ah nannih cu Khrih i serzimtannak zarah tisa sualnak taksa cu ret hlo in kut tel lo i tuahmi serzimtannak thawn serzimtanmi nan si. Baptisma ah amah thawn phum in nan um. Cumi thotho ahcun thihnak ihsin amah a kaithotu Pathian i hnaṭuan rinnak ruangah a hnenah nan thosal a si. Cun nan sualnak ah le nan taksa serzimtan lonak ah mithi nan rak si ko nain, daan buarnak hmuahhmuah ah a lo ngaidam i a hnenah a lo nungter zo. Kanmah ralsan i um, kanmah dokal i um, kut i nganmi daan pawl cu a thai hlo. Cucu kan lamzin ihsin a ṭhawn hlo i a thinglamtah ah a khenbet lalnak le thuneihnak pawl cu siatbal in langhngan in a langter i cu pawl cu thinglamtah ah a neh thluh zo a si. Kan siarmi thutak hmangin Pathian in kan zate hrangah mal in sawmsak hram seh. Amen. Thla kan cam pei. La Kolosa cakuat hi danglam zet a si i, Kolosa kawhhran ah hin zirhnak sual a rak lutmi cu daan ruang i thiamco tumnak, vunzimtannak le Sabbath ni ulhnak le cun daan in tuah aw a timi pawl hmuahhmuah tuah thluh i daan i famkimnak rak khawl i Khrih thutak lamzin ihsin a rak pialtu an si. Hi khua hin an thuanthu kan zoh tikah Laodicea khua i zirhnak sual ummi thawn bangrep in zirhnak sual a rak lut i, cumi cu Paul in a hmuh tikah cui zirhnak sual ihsin runsuahnak an co theinak dingah tiin hi Kolosa hi a rak ngannak a si. A bu pumpi in a tumtahmi khal Jesuh Khrih kan famkimnak si. Tuihsun i ka siarmi Baibal ca i a tumtahmi khal Jesuh Khrih kan famkimnak si. Tuihsun ni ah Khristian kan si thluh a si ahcun Jesuh lo ah famkimnak dang kan nei lo timi hi kan thungai dingmi in in zirh duhmi a si ti hi thuhmaihruai ah ka run sim duh a si. Hinah hin John bung 1 cang 1 ihsin cang 3nak kan siar tikah A tirin thu a um, a hramthawkin thu a um, thu cu Pathian hnenah a um, thu cu Pathian a si, tiah a run ti. Cui thu cu ziangkim sersiam thluhtu a si, tiin in sim ih, cang 14nak ah cui thu cu tisa rung cangin Pathian Fapa neihsun vekin kan lakah a rung lang ih, cuticun duhdawtnak le zaangfahnak in a khat, tiah in run sim. Le hitawkah kan thei dingmi cu ziang ruangah ha Jesuh Khrih ah mi famkim kan si a ṭul timi te kha a si. Ziang ruangah tile minung lamah famkim thei zohman kan um lo. Baibal ca in kan nu ih pum sung kan um lai sin misual kan si a ti. David cun sualnak a tuah tikah sualnak a tuahnak san hi a tisa cak hiarnak suupaw thei lo ih tuah men si loin ka nu ih pum sung ka um lai ah sual in ka nun i pai ih sual ihsi rung piangmi ka si ruangah ka tuah dingmi hrimhrim cu sualnak Pathian ih duh lo zawng hi a si, a ti. Curuangah hinah kan zoh dingmi cu ziang a si tile sualnak hi a ban ih bansan theih men a si lo ih, a tlan ih tlansan theih men a si lo ih, sualnak tuahtu nangmah le keimah kan sungah a ci in Pa ihsi suak in kan um zo ruangah cui sual cun Pathian thawn in ṭhen awter ih Satan kut sungah in thlengter ih, cuticun Satan ih sal ah in umter. Curuangah Satan ih sal kha cu Satan in a duhduh ih sor ding le hman ding lawnglawng kha si. Asinain hitawk hmunah Jesuh Khrih a ratnak san cu ziang a si tile, cutivek ih sual sal ih tang pawl, sual ih kaihhremmi pawl in zalennak kan co ih sual thil ti theinak ih uknak ihsi in zalennak kan co ih nehtu kan si theinak ding kha Jesuh ih ratnak san a tumtahmi a si. Curuangah hinah tuihsun ni ah kan thei dingmi cu cui Jesuh Khrih lawnglawng ah hin mi famkim thei kan si. Leilung tlun ih thil ṭha tuahnak, dan thlunnak le cun minung lam ih kan zuamnak le kan teimak suahnak in ziangtik khalah Pathian lungawi zawngmi kan thleng thei dah lo ding a si timi kha hinah kan theih dingah ka duh a si. Curuangah cutivek ih Pathian lungawi zawngmi kan si theinak dingah Pathian in thutlung hlun san lai sin hna a rak ṭuan. Hmaisabik ah Evi le Adam in sualnak an tuah tikah Pathian ih cohlanmi an si theinak dingah savun kawrfual a tuahsak ih, theologian tampi cun kha kha Pathian in tuu a that ih tuu phaw kha hnahthing men si loin tuu phaw kha savun kawrfual kha a tuahsak ih cumi kha a pek a ti. Cucu Isaiah 61 bung 1 cang 10nak ahcun Bawipa cun nasa takin ka lungawi ding ih i tlentu cu ka thangṭhat ding a si. Annih cun mo neitu pa nasa tak ih a cei awk vekin le mo kha nasa tak ih a cei awk vekin rundamnak hnipuan in i cei mawi, i tuam mawi a si, a ti. Curuangah Evi le Adam kha Pathian in savun kawrfual in a tuam mawi ih, cuvekin profet Isaiah khal in rundamnak hnipuan in i tuam mawi a si, tiah a ti. Cutivek thotho in Thupuan bung 3 cang 4nak ah kan siar asile, hi Sardis khua ah hin an puan ti borhhlawh lo, an puan borhhlawh kai lo mithianghlim pawl an um ih, cumi pawl cu mitling mitlak an si, cuticun keimah thawn an tlangleng ding a si, tiah a ti. Le tuihsun ni ah kan theih dingmi cu kanmah lamah ziangtik lai khalah Pathian lungawi zawng ih mitling thei pakhat hman kan um lo. Na dan thlun theinak pawl, na suupawk theinak pawl, na zu in lonak pawl, na felnak pawl le na ṭhatnak pawl, ka ṭhatnak pawl cu Pathian hmaiah puan sia borhhlawh vek men fang a si, tiah profet Isaiah in in sim. Curuangah tuihsun caan ah Pathian in a Fapa Jesuh Khrih lawngah famkimnak pek hi in tumtahmi a si ti hi kan thei dingah ka duh. Cutivek ih famkimnak kan co theinak dingah thutlung hlun ih Pathian ih hna a ṭuanmi cu Leviticus bung 17 cang 11nak ahcun, thisen suak lo cun sual ngaidamnak um lo a si. Mi zokhal thil tisualtu cu Pathian thawi remawknak an hmuh theinak dingah biakṭheng ah hlan ding, pek ding ih ka fialmi cu thisen a si, a ti. Hebrai bung 9 cang 22nak ahcun hitin a run sim bet lala. Daan thu ahcun thil ziangkim hi thisen lawnglawng in thianghlimter a si. Thisen tel lo cun sual ngaithiamnak a um thei si lo, a ti. Hrekkhat in na sual sir awla pan aw in ti. Ka pianthar hlanah har ka ti bikmi cu, cumi cu si. Hlanlai ah Presbyterian tirhko Dothang Pathian mi hman zet a si. Cucu ka phunhra zir kum ah Seipi a ra thleng ih, hlanawknak kha run tuah ih, "Bawipa, misual ka ni, Lalpa, misual ka ni, min ngaidam rawh," ti uhla, cuticun in chir uhla ngaihdam in ni ang, a run ti. Cu ka sir aw memang. "Bawipa, ka thil ti sual pawl hmuah i ngaidam aw," a ti. Amen ka vun tuah ih keimah ker. Pholellel a ka ti. Cucun, "Rundamnak co maw?" an ti, "Co lo," ka ti. A mang a bang ih nupinu rual, pahra rual lai thlacam thei ngaingai pawl kha ko ih, "He misual pa he a cungah kun khat uhla ṭawngṭai sak rawh." In ṭawngṭai sak cia, in ṭawngṭai cia, hrekkhat cun mitthli ṭai in in ṭai. Tawkfang amen an vun tuah ih, amen an vun tuah ih, i piangthar in thar lo ka ti lai. E khai a, va mak ve ti. Ka u a rai ka un, na pianthar lo le unau kan si nawn lo ding a ti. E khai a, pianthar lo rong unau si lo lo mam te ka ti. Cun a sun cu khawm kan ṭek zan khawm, tui zan te lawng tang. Cun ahcun tirhko Dothang in kha, he pa hei kan bei leh theng ti. Cun nang kha thla rak cam ve. Bawipa, misual ka si, misual ka si, ti thla rak cam ve. Cun Bawipa, misual, misual ka ti, misual ka si, ka ti. Ka vun cam ka cam in, in vun ṭah cia am cu ka thinlung kha ka vun ruat ih, a kei tak rori hi ti ṭai mi ṭah hai in va duh dawt ve ka ti, Bawipa, misual ka si, ti a tawp aw tam ka tuar nawn lai, ka rung rak suak ruai roi, thar riai in ti. Thar riai in ti, cun piangthar um in ka um ih thuk lai ah phunhra ka va kai. Phunhra cangvai kan vun ṭheh cu ka rualpi pawl in kan lo thlah ding in ti, zureu lang hnih lai le ar pakhat thawn. A zan cu in vun zem cu, zu kha ka hmai vung thleng, kei ka thar zo. Pakhat pa mifim tak a um ih, ziang ti tel kha, pazul in ti, pazul kan hnen ihsin suak aw. Hi tluk kan lo duhdawt ih nei lo cing tein zu le ar kan rak keng ih, zu ka in lo in ti san men ih, kan duhdawtnak in a sawk a si lo maw in? E, si ngai maw, va mawi lo ve, malte tal cu ka tep kei cu ka ti. Malte ka vun tep ih, kan rualpi pawl phuai khan, hmawm khan, hmawm khan in ti, kei ta, kei ta in ti. So, minung pasarih lai ta kha hmawm si lai ka hmawm cun ka lu sak ka thi lai. Khan pakhat pa khan i run suah la lai kha i nawi ti. A ka lo te sak zo tawk ka ti. Ziang ti ti, Pathian hmai hmawm phat na hmawm le pipa khat na in khal bang rep si. Sual ah tu nu te um lo ti a rak ti. A si ahcun ka ti, ri lek takin ka vun in i. Cun ka rit ngah cun ka thar sal lo ka ti. Asinain khua ka va tlung ih ka u le in rak thei thluh zo ih piangthar um in ka um. Mi hmuh lo le thar lo vekin, i theitu um lo le thar lo vekin, i theitu um le thar vekin kan nundan a hmaan thei lo. Tuihsun ni ah ka sim awk duhmi cu Pu Thang Ci te nupa an lungawi thusim hi na lungawi ni si ve seh ti ka duhmi si. Pathian na ton ni siseh, Jesuh thawi nan hmuh awk ni si hram seh ti hi ka tumtahmi le ka thlacammi si. Curuangah sunglam nunnak hi si. Ka sunglam ah Thlarau Thianghlim a um taktak lo ruangah Pathian ṭihzahnak taktak nun ka nei thei lo. Minung i theitu i um le um lo cun a mawi mawi lo ti ruat in ka nungcang men. Sungmuril ah Pathian ṭihzahnak taktak nun a um thei lo. Curuangah tuihsun ni ah hin pianthar timi Pathian fa sinak cu lenglam mawinak in a thok lo ih sunglam nun i thok si. Kan Pathian sunglawi ko seh. Curuangah sunglam nun i a thawh ve tein cui sunglam nun i thoktu cun Pathian duhdawtnak a nei zi, Pathian ṭihzahnak a nei. Cuticun Pathian thulun theinak khal a nei. A ngaih dan a si nawn lo ih, a ruah dan a si nawn lo ih, ṭha a ti zawng le zawng lo a thinlung si nawn lo ih, Pathian ih duh dan, Pathian ih ṭha timi sawn khan a nun pumpulum kha a run ukter ih, curuangah thuphan per aw hlah ti zirh ṭul nawn lo, rukru aw hlah ti zirh ṭul nawn lo in nun simtu an nun ah a um mai. Pathian zaangfahnak in, rundamnak fiangfai zet ih ka vun theih hnu ahcun nu le pa ih nun sim ka ṭul nawn lo. Ka thiam lomi in zirh ih cu lawnglawng. Unau le u, tuihsun ni ah hin Khristian tampi cu ih Kolosa kawhhran vekin Jesuh ih kan famkimnak thei loin minung lam zuamnak, teimaknak, minung mithmai zohnak hlir in kan nun kan hman tikah sunglam nun diknak taktak a lut thei lo ti hi hmaisa ka sim duhmi si. Curuangah hinah hin Pathian in cutivek ih a hmai nun dik kan neih theinak dingah, A thlampi in thukam hlun san ahcun thisen in hna rak ṭuan ih, Abel in thisen in raithawinak a tuah, Pathian a lungawi. Abraham in thisen in raithawinak a tuah, Pathian a lungawi. Noah in thisen in raithawinak a tuah, Pathian a lungawi. Cutivekin Mosia khal in siseh, Joshua khal in siseh, Pathian mi hmuahhmuah Pathian an ton theinak ding ih an rak tuahmi cu thisen a si. Curuangah Hebrai bung 9 cang 22nak ahcun hitin in sim, Daan thu ahcun thil ziangkim hi thisen lawnglawng in thianghlimter a si. Thisen suak loin sual ngaidamnak a um thei lo, a ti. Curuangah Judah daan thlunnak men si lo, Khristian daan thlunnak men a si lo, Jesuh ih thisen in thianghlimnak kan co a si ti hi, ka sim duhmi a si. Cun hinah a pahnihnak ah, ka sim duhmi cu ziang a si tile, Jesuh sungih kan um theinak ding le kan thlen theinak ding hnaṭuantu cu Pathian a si. Kan Pathian hmin sunglawi in ko seh. Amen. Tuihsun ni ah kanmahte Jesuh kan va pan ih kan va hawl ih a hnen kan thleng timi ruahnak nei Khristian lakah an cucu Arminianism an ti. Cuih pawl cun Pathian kan hawl ding ih Pathian kan tong ding ih a duhzawng in kan tuah ding ih an ti hetchet an ti, an zuam ciamco. Cuticun ziangmaw cang ah Pathian tongtu khal an rak um thei men. Asinain Pathian hnaṭuannak lam kan zoh sal tikah minung in Pathian kan hawl lo lai ah amah in in hawl. Curuangah i hawl lotu pawl ih hmuh in ka um, a ti. Kannih in Pathian ziang kan siar lo lai ah, Pathian zianghman ih kan ruat lo lai, amah sawn in in hawl ih a Fapa Jesuh Khrih ih a run thlah ih, Cuih Jesuh Khrih cun kan hrangah ziangkim in tuahsak. Cucu, Korin kuat khat, bung 1 cang 30nak ah, nannih cu Amah Pathian ruangah Khrih sungah nan um a si, in ti. Cucu a thu in a si. A thu in a si. Anih cu Pathian hnen ihta kan hrangah fimnak, felnak, thianghlimnak, tlennak ah tuah a si, a ti. Curuangah cuih Jesuh Khrih kan hrangih fimnak, felnak le thianghlimnak ih tlennak ih in tuahsakmi kan ta a si theinak dingih Pathian hnaṭuan dan Jesuh sungih hna a ṭuan dan, kan si theinak ding hna in ṭuansak dan kha na ka vun sim ding. A pakhatnak ah hnaṭuantu cu Pathian a si. Efesa bung 1 cang 3nak ah hitin in sim, Duhdawtnak ruangah thianghlim famkim soisel bo nan um theinak, kan um theinak dingah leilung sem hlan ihsin a Fapa Jesuh Khrih ah in rak hril, a ti. Curuangah tuihsun ni ka piangthar kan timi hi Mawtaw pakhat pa in a herh sual ih accident vek ih piangthar kan si lo. Pathian in leilung a sem hlan ihsin a rak ruat ciami le khuakhan ciami ka si. Cuih a khuakhan ciami cu thianghlim famkim soisel bo in a hmai kan um theinak dingah a si. A umzia cu sual nei loin kan umnak dingah tinak a si. Cumi sual nei loin, borhhlawh kai loin kan um theinak ding cu kan nu ih hrin hi kan taksa um thei lo ih a Fapa Jesuh Khrih sawn lawngah a ummi a si. Cui Jesuh Khrih cu sual nei lo, sual thei lo, thianghlim famkim a si. Cui Jesuh Khrih sungah cun Korin kuat khat bung 1 cang 30nak ah amah Pathian ruangah Khrih sungah nan um a si, in ti. Pathian in a sungah in rel. Curuangah hi tahṭhimnak ka rel ṭheu ih tahṭhimnak yaha duh um lo zet si nain in rak ngaithiam uhla kan theih fiang theinak dingah maw? Tuihsun ah hitawk ra suak khawmmi hnap nei lo kan um ka zum lem lo. Kan zaten hnap kan nei thluh ih hnap hi hnar sung ih a um lai cun zohman in an fih lo. Asinain leng ih a ra suak det dih ahcun mit a kem tuk. Mit a kem tuk. Pathian in in fih zia ih hnapnak ih fihnung sawn kan si. Hnapnak ih fihnung sawn khan thil ṭha tum Pathian va tlawn lungawi kan tum zong cu Pathian thawn ziangtik khalah kan tong aw dah lo ding. Asinain Pathian cun rem a ruat ih khua a khang thiam ih a Fapa Jesuh Khrih sungah in ret a ti. Cuticun Jesuh Khrih sungih in ret tikah Jesuh kha Pathian hmaiah a hung ding ih van hmun, hmun thianghlim bik a hung thlen tikah nang le kei in zoh nawn loin Pathian in Jesuh a zoh tikah Jesuh cu soisel bo, mi thianghlim famkim, sualnak nei lo Pathian Fapa a si. Cumi cu Korin kuat khat bung 1 cang 30Bnak kha a vun pehzommi cu, cuticun anih cu Pathian hnen ihta kan hrangah fimnak, felnak, thianghlimnak ah tuah a si. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Amen. Curuangah na felnak kha Jesuh a si. Amen. Na thianghlimnak kha Jesuh a si. Amen. Na rundamnak khal Jesuh a si. Amen. Pathian in nang le kei in zoh nawn loin Jesuh kha a zoh tikah nang le kei in hmu nawn loin Jesuh kha a hmu ih Jesuh cu soisel bo a si. Na aiawhtu, ka aiawhtu a si. Aiawhtu timi hi thupi tuk ko kho. Ka pianthar rong ka bawl pekah Halkha ka thleng ih, cunah Halkha khan myone bawlung puai nasa takin rak um ih, cucu khuate lam a si khalin bawrawn khat ṭiai ṭiai pin an rak zoh. Kei khal cu mai tlangval lai deuh bawlung sit zoh cak em em ve, sit kha cu ka thiam lo nain paih em em ka si ve. Cunah CAC biakinn ka Pathian thu zirhnak kha tuihsun cu Falam le Hakha bawlung final a si. Kan zoh ke nan duh maw ka ti, duh e an ti. Asile ka ti, tuanten kan ṭheh mai ding. Ti nazi 1 sit ding an ti, thok ding an ti. Ka tuanten kan ṭheh, bawlung ah kan van. Sit aw cia va mi, half time hlan ah zohman neu thei lo. Awlokso buai vo, final le sisi kha, silpi kha tlunpi ding si. Cunah tu ngun ol tawk a um, pakhat pa in khi sak lam ihsin a ṭhutu kha zo si maw si, man a thei lai lo. Zui ti run ṭhut kha ni tan zo zo lu na khi te Kawl ban zawn rori in zui ti lut. Cun Falam hmuahhmuah cun lam thluh ih kei khal cu ka rak lam ve. Pathian cu simtu e ti lo in. Cucun cu kha khan an moral dawng deuh ih, ziangti so in herh kuan kuan van lian in saklam dong ihsin a tun lalai, lut lalai khawn. Zan cu Falam in silpi an tlunpi. Kan hung tin cu, Falam pawl cun ṭhawng tuk. Ka rak lungawi tuk cu, ziangtile Falam pawl an ti, an cak tuk an timi khan ka rak tel ve cu. Kei a cai cak lo maw, bawlung sit ah cun, khazai bawlung sit hman rak tel ban rak ṭhai ve lo ka si. Cun Falam pawl cu a thiam bak si, ti. Ka vun ruat sal ih Falam ih kan pitar te khal khan rak tel thluh cu thiam timi ah khan. Cucu ziang ruangah si tile kan aiawhtu pawl ih cahnak kha kan cahnak si. Falam aiawhtu pawl ih thiamnak kha Falam pumpi thiamnak kha si. Cuvekin Jesuh Khrih kha kan aiawhtu a si ti na pom a si ahcun, ka aiawhtu a si ti na zum ahcun, Mi thianghlim a si. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Amen. Soisel bo a si. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Amen. Curuangah nang khal kha soisel bo na si ve ti thei aw. Cumi si ka thei, ka lungawi tuk. Curuangah hla ka sak tlan kei cu zabeng lo in ka um thei lo. Cu ka upa tla cun a dam lai, "Mi hlim na si," hi ti. Si ka hlim teh reng ka ti. Curuangah Jesuh ih sinak hmuahhmuah kha kan sinak ah Pathian in in tuahsak a si cu. Cuticun cuih kan sinak dinhmun cu kan nunnak ah a luh theinak dingah Thuthang ṭha kan thei ih, aw, cuti ka si ti kan zum ih a si. Amen. Aw. Amen ti tla hi har ngaingai aw kho. Thawngpa amen pek ih pek a theih lo aw kho. Aw, ka lung a kim. Kawl ṭong tla cun ဟုတ်ကဲ့ ti men kha si, khat lam ah cun ka lung a kim. Cumi lungkim hi a thupi tuk, lungkim timi hi. Tuizan ah hin, hitawk ah Bawi a nu le pa tla hi an lungkim awk veve ruangah si cu maw? Lungkimnak um lo sehla cu khui ah an um ding ti theih ban an si lo. Hitawk ah nupa ṭuaiṭuai ra, nu hitawk ah khi Mawite le U Ni Luai tla hin an to ih, an pahnih an lungkim awk ruangah khan tuizan an to tlang thei mai si mai. Cun kan naupa Biakte tla Canada rori in a lungkim ruangah hin a rung mai si. Curuangah ka lungkim, amen timi hi a thupi tuk. Jesuh Khrih aiawhsaknak, a thianghlimnak, a felnak kha ka ta a si, ka lung a kim timi te kha si. Cumi ka lungkim kan tuah ve ten Efesa bung 1 cang 13nak ah nannih cu hitin a si, nan rundamnak Thuthang ṭha cu nan rak ngai ih nan rak thei ih Jesuh nan zum tikah Thlarau Thianghlim in a lo hminsin, seal a lo khen, tacik a lo khen. Kan Pathian min sunglawi ko seh. Curuangah amen kan ti ve ten Thlarau Thianghlim in tacik in khen ih seal in khen ih cucu Thupuan bung 3 cang 5nak ahcun nunnak cabu sung ih hmin ngannak a ti. Efesa bung 4 cang 30nak ahcun tlennak ni hrang ih tacik a lo khentu, seal a lo khentu Thlarau Thianghlim kha riahsiater hlah uh, a ti. Cumi amen kan vun ti thei ve ten thianghlim lawr ah na tel thei nang tla. Cun thianghlim lawr zum lo te kan um pang maw tuihsun ah hin? Hrekkhat thianghlim lawr zum lo ih leiro co tum ṭeuṭeu an um ih zaang an fak zet cu. Thianghlim lawr thu ka rel ih, za um tak mi pakhat in rapture ti vek um lo hi rak ti. Cun ah, asile rapture ti ziang ṭong ha ka ti ka sut ih a thei lo. Latin ṭong ho ka si. Darby in caught up ti kha rapture ti na lei cu mi ho kho. Cucu Jesuh Khrih in Thlarau Thianghlim neitu pawl kha in rung hruai leh ding. Nikhat ni ah ziangtik a si ti kan thei lo. Cuih Thlarau Thianghlim cun Jesuh sungah baptisma in pe ih, hi kan taksa ah si loin kan thlarau ah a si. Cumi kan taksa ah si loin kan thlarau ih baptisma in peknak cun kan thinlung ah hna ṭuan ih danglamnak nasa zet in neiter. Cucu ziang thawn a bang rep ti le, nunau pasal nei pek naupa in nau a pai tikah a nun a thlengter thluh, a rawl duhmi a thlengter thluh, a ruahdan a thlengter thluh. Curuangah thleng awknak timi cu lenglam ih sup awknak men si loin sunglam nunnak ih hna a ṭuantu pa ih hnaṭuannak ruangah a si timi kha kan theih dingah ka duh. Curuangah cang 13 in cang 14nak kan zoh sal tikah kan hmuhmi cu a hnenah nun thar in in nungter. Nun thar ih in nunter ve ten hi sunglam nunnak ah hmuh theih lomi kumkhua nunnak ka nei a si timi hnangamnak kan nei. Rom bung 8 cang 16nak ahcun Pathian Thlarau cu nan thlarau thawi a pehzom awk tikah Pathian fa nan sinak thu hngetten a lo theihter a si. Curuangah Pathian fa ka si ti hi kan zahpi nawn lo ih, aw Bawipa, fa in siter zo ka lungawi si. Cuticun thinglamtah cun sual huham thil ti theinak a cemter. Sual huham a cemter, Satan nei in a um, minung hlun thinglamtah cun in kheng bet, minung hlun maw, pianthar hlan ih hawi zawng lo kawi ngial ngial, ui mei vek kha, ui mei pakhat par nel ui mei khi nikhat sung zing ih si khalin rawpum ah hrawl awla mei kha, asinain zanlam nitlak zati vun dir amah khel tiah kual thotho ding a ti. Jesuh Khrih kan sungih a vung luh ve ten cui Jesuh Khrih duhdawtnak ruangah tangdornak, thinsaunak, mi ngaidam theinak, thianghlimnak nun, ngainatnak, Pathian thuhalnak le Pathian thuduhnak nun in neiter ih, cuticun thuamhnaw thar in pe ih, Pathian in minung thar tiin in ko. Cucu kannih in kan vun cawng ih, ka piang thar tiah kan ti ve. Si cu, curuangah tuihsun ih kan siarmi Baibal bung cang in kan zate nunnak kha in tumtah sakmi cu Jesuh Khrih ah mi famkim na si zo a si. Nangmah le keimah cu ziangtik khalah taksa kan famkim dah lo ding. Zing thawh vete thlacam hngilh hman kan tampi. Baibal siar paih lo khal kan um. Famkim thei lo minung kan si nain Jesuh Khrih ah mi famkim nan si tiah Pathian thu in in ti a si cu kan zate hrangah Pathian in thu thluasuah in peksak hram seh. Amen. Lungawi zet.